Hello, nyob zoo kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no kuv yog uas Phav Ntaj Lauj, kuv yuav los muab uas Hmoob kab tshoob kev kho txoj siv ceeb thaum khi lub kaus demonstration rau nej cov uas xib fwb thiab cov tub kawm tam sim no ua cas peb tuaj rau lub teb chaws no yog muaj txuj muaj ci ntau luaj li lawm. Kuv thov nug nej sawv daws cov uas paub zaj tshoob txiv xaiv thiab cov mej koob cov a cas ntawd ntawd na. Qhov khi uas siv ceeb na, kuv mas yog kawm los ntawm nais kooj Txheeb Yeeb Lauj, yog kuv txiv yog tus uas luag hais yog cov xyw kiag ntag na, mas peb yog cov Hmoob Noom Hej, mas kuv txiv qhia mas kom khi lub uas cos no na, lub cos no mas raws tus ko no. Tab sis kuv tuaj rau lub teb chaws no lawv ho muab lub cos no khi ua rov qab rau hauv no, rau hauv no lawm thiab no mas lawv ho muab khi li no lawm. Lub cos no lawv ho muab khi li no lawm, raws tus niag ko no lawm. Mas yog li ntawd, tsis paub hais tias cov txuj ci no los qhov twg los. Mas yog li ntawd hnub no kuv Phav Ntaj Lauj kuv muab coj los nug nej thiab kuv muab coj los qhia nej thiab. Cov khi raws li lub cos no raws tus ko ntev ntev ntawm no li no no ces ntshe yog tuaj ua rau lub teb chaws no lawm xwb. Ho yog peb cov khi uas lub cos no nws ho uas mus raws tus ko no na, yog lub cos no mus raws tus ko li no na, ces nram no ces nws ua tus ko twg lawm, lub cos raws tus ko no ces yog peb cov Hmoob Noom Hej ces kuv txiv yog nais kooj Txheeb Yeeb Lauj ces kuv txiv mas ib txwm ua mej koob thiab com rau tej tub tej ki tej ntxhais tej nom tej tswv nyob rau lub teb chaws Looj Ceeb no mus tas. Mas kuv txiv ab tib npais rau kuv mas mus khi lub kaus no mas yog vim khi rau tus no mus no mas ces tus ko no mus txog ces peb coj mus khuam ces lub cos no dai rau saud. Ces qhov no yog qhov tias lawv cov laus qhia ces peb yeej cwj cia los mus. Ho nim no lawv cov tuaj no ces lawv ho muab khi ua lub cos no na. Khi lub cos no ho rau hauv no na, ok, lub cos no ces rau hauv no lawm. Ces yog li ntawd kuv kuj xav nug lawm tias yog li ntawd no yog peb muab coj dai no ces lub taub hau no kuj rau hauv lawm. Ces yog tias peb coj mus txawb no rau pem plag xwb no ces lub taub no tsa ces tej zaum yog thiab. Mas yog li ntawd qhov no yog qhov question kuv muab tham me ntsis rau nej sawv daws kom paub rau hais tias peb cov Hmoob na, nws txawm ua li cas los yeej yog tag tab sis yuav tsum muaj kev a thib npais es kom meej, yus yog ib tug paub mus ua zaj mej koob los yog mus ua ntawd txog thaum luag mus rau tej tsaj tsev Hmoob ntawd luag ho hais tom mej koob thiab lwm mej koob los muab koj nplua dej nplua cawv los kom koj paub a thib npais hais tias peb mas yog li no, nej mas yog li no, yog li no hnub no kuv thiaj li muab ua clip video no los qhia rau nej hais tias yus ua ntej yus ua ib tug mej koob, thaum koj mus txog luag tiam mej koob ntawd ces luag yuav muab lub kaus no los cob rau koj thiab luag muab txoj siv ceeb no rau koj. Ces yog li ntawd koj yuav tau paub los khi. Ces yog li no qhov no kuv thiaj li muab coj los nug rau nej, tab sis peb cov Hmoob Noom Hej thiab los ntawm kuv txiv qhia ces kom lub cos no tig no rau saud na. Ces tsuav yog thaum lawv koj khi li cas los tau, tsuav txawm koj rub kom dhau xwb. Tab sis kuv tuaj pom lawv teb chaws no lawv muab coj, lawv muab tso lub cos no ua tig no rau saud lawm. Koj nyiam khi li cas los khi, tab sis tsuav lub cos no rau saud. Mas yog li ntawd nws kuj confuse rau peb cov kev ua tshoob ua kos raws li paub ua cev yawm ua tseg. Mas yog li hnub no kuv Phav Ntaj Lauj kuv thiaj li muab coj los qhia rau nej cov hluas zoo zoo kom paub meej meej hais tias khi lub cos raws tus ko no mas xuaj maj mas 80 percent yog peb cov Hmoob, Hmoob Lees thiab peb cov Hmoob Noom Hej peb ua na. Ho yog tuaj ua li no lawm no no ces yog Hmoob Vib Nais thiab Hmoob Meskas no kuv tsis paub tias lawv los qhov twg los lawm. Tab sis nws kuj yuav tsis txhaum dab tsi, tsuav yog koj a thib npais tau rau lawv. Mas hnub no kuv muab coj los qhia rau nej cov hluas sawv daws kom nej paub tias yus yog ib tug mej koob, yuav tsum paub khi txoj siv ceeb rau lub kaus, es kom paub meej meej rau hais tias qhov yus khi ntawd kom confident thiab kom yog. Mas yog kuv yog Phav Ntaj Lauj, kuv paub zaj tshoob txiv xaiv tib si, ces kuv tej no kuv yeej kawm tiav pug Nplog teb tuaj, kuv txiv leej qhia rau kuv yeej mus coj tau ntau tus poj niam rau luag tej yuav lawm, yeej tsis muaj npa ham. Ces qhov no kuv tsuas yog muab coj los demonstration rau nej hais tias ua ntej yus yog ib tug mej koob yuav tsum to taub cov no, ntxwg nug xib fwb coob tus na. Yog nej cov xib fwb uas nej ho confuse qhov kuv a thib npais no sau ntawv rau hauv qab no tuaj los yog hu xov tooj tuaj nrog kuv tham. Peb muab ua kom yog yog na, rau tej me tub me nyuam sawv daws ho los nug los yus qhia tau lawv lawm ces kom nug rau lawv tias yus tus xib fwb yog leej twg no ces kuv txiv yog tus qhia kuv na, ces yog kuv txiv yog nais koom Txhiaj Yeeb Lauj ces yeej ua mej koob thiaj com puag sab noog thiab cov theem los rau Looj Ceeb no tej nom tej tswv tej tub tej ntxhais no ces kuv txiv yog tus qhia kuv thiab kuv txiv yog Nais Koom Xia Yeeb Lauj. Ua tsaug ntau nej los raws qab na, yog tias leej twg ho xav tias qhov no yog no ces tsa ntiv tes xoo thiab, nej tias qhov no tsis yog no los ho ua tej tes xoo no nej txhob sau comment phem phem rau thiab, vim rau qhov tias qhov no yog kuv ua clip video coj qhia peb cov hluas thiab peb cov niam no kom lawv sawv daws paub xwb. Yog tias leej twg ho pom hais tias qhov kuv ua no ho yog tsis yog lawm, qhov nej ua ho yog no nej ab thib npais li tas kuv hais thiab. Ua tsaug rau nej sawv daws los ua saib kuv clip video no. Thank you.